Янгын тураһында иҫкәртеүсе ҡоролмаларҙы бушлай алыусы граждандар категорияһы тағы 4-гә артты. Был хаҡта бөгөн республика менән идара итеү үҙәгендә уҙған брифингта әйтелде. Яңғыҙ йәшәгән ололарға, бәлиғ булмаған сабыйҙар тәрбиәләгән күп балалы, социаль яҡтан хәүефле һыналған ғаиләләргә, Бөйөк Ватан һуғышы ветерандарына, инвалидтарға, концлагер тотҡондарына янғынды иҫкәртеүсе ҡоролмалар бушлай бирелә. Шулай уҡ 2018 йылдың 1-нсе ғинуарынан алып, бәпестәре тыуған ғаиләләргә лә бүләк ителә. Был исемлеккә һуғыш балалары хәрби бурысын үтәгәндә хәбәрһеҙ юғалған, һәләк булған хәрби хәрәкәт ветерандары һәм инвалидтарының ғаиләләре, граждандар хәүефһеҙлеге һағында тороусы башҡарма власть органдарының ғаилә ағзалары өҫтәлә. Яҡынса тағы 200 мең кеше ҡоролманы бушлай аласаҡ. Хаҡы ҡиммәт түгел, һәр йортта булырға тейеш ти ҡотҡарыусылар. Батареяларын тикшереп торорға кәрәк. Шулай уҡ уны мобиль кеҫә телефоны менән бәйләп була. Янғын сыҡҡан хәлдә сигнал киләсәк. Төбәктә былтырғы осор менән сағыштырғанда ут сығыу осрағы 364-кә кәмерәк, әммә һәләк булыусылар һаны 28-гә күберәк. 11 районда тәбиғәт янғындары хәүефе юғары кимәлдә. Уларҙың өсәүһендә ресурс үҙәктәр булдырыу ҡарала. Ҡотҡарыусылар республикала янғындарға ҡаршы бергәләп акцияһына сыға. Был акция сиктәрендә беренсе сиратта мобиль профилактик группаларының һаны 1000-гә еткереләсәк. Улар янғын хәүефе булған адрестар буйынса эш алып барасаҡтар. Тағы ла яңы 4 категория граждандарға бушлай яңғын суын хәбәр итеүсе ҡорамалдар тапшырасаҡбыҙ. Тағы ла без граждандарды, мөлкәттәрен, йорттарын страховкаларға өндәйәсәкбез. Бүгін көндә республикала уртаса 30% кына йорттар страховкаланған.